to aprang si media ik tumhana keropilo pininili tumtong sikot pen Karbiang Long Women Justice Bokajan District Committee sang ti hidi nili tumit hang sai hemlong kaching tong nangkok la pen kaching ngung nangkok kalam thelan lo kedam tang tarik kep ajo nili tum mamuso hukuri ti sopi apran karmutet aputhak nili tum hin stami ning duklo la pen ning duk parpik lo la si nili tum mahin ben stami dak Bokajan District Committee nili tum dak Bokajan District Committee hin ben stami soarlo akisung aposi nili tum stami la so puthak ahok pet akang sai ke longjia phansi nili tum hin stami chuning ridun lo la si pinia bangke nili tum ladak Bokajan Civil SDO longsi la pinpura loi pak pen chuning ridam lo alang liphan apran kar mudet abangku apan prajin pen tong sekot pen la kiri katar lip aputhak cerap citu dun tha la pen cerap citu dun ji punili tum ning the si la pinpura lo pidam lo la si son thak thak si Karbiang Long ke the ki ding atum pendang lok nilitum kaching hon Dr. Tuliram Rong Hangsar pastami desamet nilitum soar lo tumakisu alang listami RDP ponpen labang so muso bukuri ti sopi apran karmo det bang apan prajit pen la kiri katar lepen alang lipan stami ahok akang sai ke longjia phase nilitum ahin pen stami kachoning ri pe do pon lo lasi non nilitum kedam tang aho setame lapuson lo nilitum soar lo tumakisung non porni setame nilitum jokun e pusi nilitum chini dam lo lasi nilitum soar lo tumban setame hai hai akisung pen ke jok ke longjia phan ke Karbiang Long along ke nilitum ke monsam lo posining thelo lasi la hai hai akisung pen ke jok jia phan ke nang nilitum phan kai ke setame cherok tok pen niri netar lepidun tu la pen nerai dun tu pusi Karbiang Long ke the ki ding pen dang lok apa setame nilitum ka chuning ri pen lansi chuning ri lo la lo nilitum ke jasamet ke soar lo phan ke kai ke setame nilitum phan nilang plot ason labang ini litum ning duk pig lo jong si lapuan nang deng li rok le pudang te nilitum sitame ahok akang sai ke longji la so justice ke longji phan bang ke nilitum ta thek an pen nilitum sitame kachisong ang deng po sitame jong si la non sarkar nang ke rabdun pen la law and order tum kaddo ka we bang ritar le bom lo oi phi sitame la hai nang rabdun det pen jong si abang hu thek long ba long lo le pudang te nilitum sitame ahok pet akang sai ke longji phaske nilitum tame kache song sita deng pon po nilitum ke lalo athe inut arta ke jum heklang okor janglang ke matidi okor janglang posia lang like penan ke do anut ka prek pen lapu sona tumuta arjulong le pusi rap ki ongdung ara tatum chithan pon aposi okor janglang podalang liphan lapu aning ki so bang khu abang pi ko matma labang ka hok pet pen ke ritarli vek nang ji pusi nilitum labang so pin pura long jong pon pet akang sai palong dap ye phan ke thi ke ding dun han ta tuning ri dun nang kok ko thi mane bukuri ti sopi thang adaya wi pen hema lo mi ki jang pen si ki nang lo bangke adaya wi pin man si ki nang lo pot na bangke pet akang sai ke long dap ye phan ke thi ke ding dun han ta tuning ri dun lo kok la pen kaching ngung nang kok kalam thelan lo kedam tang tarik kep ajo nilitum mamuso hukuri ti sopi apran karmutet aputhak nilitum hin stami ning duk lo la pen ning duk parpik lo la si nilitum mahin ben stami dak Bokajan District Committee nilitum dak Bokajan District Committee hin ben stami soar lo akisung aposi nilitum stami la so puthak ahok pet akang sai ke longjia phansi nilitum hin stami chuning ridun lo la si pinia bangke nilitum ladak Bokajan Civil SDO longsi la pinpura loi pak pen chuning ridam lo alang liphan apran kar mudet abangku apan prajin pen tong sekot pen la kiri katar lip aputhak cerap citu dun tha la pen cerap citu dun ji punilitum ning the si la pinpura lo pidam lo la si son thak thak si Karbiang Long ke the ki ding atum pendang lok nilitum kaching hon Dr. Tuliram Rong Hangsar pastami desamet nilitum soar lo tumakisu alang listami RDP ponpen labang so muso bukuri ti sopi apran karmo det bang apan prajit pen la kiri katar lepen
alang lipan stame ahok akang sai ke longjia phase nilitum ahin pen stame kachoning ri pe do pon lo lasi non nilitum kedam tang aho stame lapuson lo nilitum soar lo tumaki sung non porni stame nilitum jokun e pusi nilitum chini dam lo lasi nilitum soar lo tum phan stame hai hai aki sung pen ke jok ke longjia phan ke karbiang long along ke nilitum ke monsam lo posining thelo lasi la hai hai aki sung pen ke jok jia phan ke nang nilitum phan kai ke sitame cherok tok pen niri netar le pidun tu la pen rai dun tu pusi karbiang long ke the ke ding pen dang lok apa sitame nilitum ka choning ri pen lanse choning ri lo la lo nilitum ke jasamet ke swar lo phan ke kai ke sitame nilitum phan ne lang plot ason labang ini litum ning duk pig lo jong si lapuan ang deng li rok le pudang te nilitum sitame ahok akang sai ke longji la so justice ke longji phan bang ke nilitum ta thek an un an pen nilitum sitame kachisong ang deng ko sitame jong si la non sarkar nang ke rabdun pen la law and order tum kaddo ka we bang ritar le bom lo oi phi sitame la hai nang rabdun det pen jong si abang hu thek long ba long lo le pudang te nilitum sitame ahok pet akang sai ke longji phaske nilitum tame kache song sita deng pon ko nilitum ke lalo athe inut arta ke jum heklang okor janglang ke matidi okor janglang a posia lang like penan ke do anut ka prek pen lapu sona tomuta arjulong le pusi rat ki ongdung arat tum chithan pon a posi okor janglang a podalang liphan lapu an aning ki so bang khu abang pi ko matma labang ka hok pet pen ke ritarli vek nang chi pusi nilitum labang so pin pura long jong pon Pet akang sai palong dap ye phan ke thi ke ding dun han ta tuning ri dun nang kok ko thi mane bukurit ki sokbi thang adaya vi pen hema lo mi ki jang pen si ki nang lo bangke adaya vi pin man si ki nang lo pot na bangke ok pet akang sai ke long dap ye phan ke thi ke ding dun han ta tuning ri dun lo